Tabukni jora chwla bwrwi jotono soman, joto same kahai se ma tongsio. Tei chwng tamo kokno saui tongkha norok joto kaham khe saimano. Saimaya khe chwng sanai thangnai salo khoroksa bwrwini video mar khe viral wngkha. Phungle sungle ao norok kubuino khwnakha. Khoroksa bwrwi kaisa mat kotorma jagao chwlarok bai mwsakha, phungle sungle khaiwi. Abono nugwi tei tamo sachinai, hai hai re duniya. So norokbo hinkhe swkang kaham khe nai naigradi a phungle sungle mwsamung dance rokno. Hinkhe norok joto nugwi mankha na o mwsamung rokno nugwi tei tamo sachinai. Buile kwchangmani se rwchai bisingo habwi ongkhor maya, borok khe ri bara sexy khlai se phungle sungle khe mwsajak buini bwskang eba lukuni bwskango. A jaira aswk da tongthok chathok hinma kokta borokni life. Kubui kok sana thangkhe borokni gana chwla kwbangma mwsai tongnai phano se o bwrwi rokno pailiya, tangkhe hinkhai ultra legend bwrwi mang aborok jotono. Yang borokni buma bupha khe nogo uansugwi tonglaina, chini bwsa bwsajwk mela beraina thangwi kaham khe berai phaini hwnwi. But yang kubui kubui borokni bwsa eba bwsajwk khe le mela thangwi se phungle sungle khe mwsajak hinkhe tei tamo sachinai tabukni jorao. Sala baksa Tiprasa legend rok hinkhe o bwrwini phungle sungle dance nugwi tei mungsa uansugwi tongkhana. O a tola ang phano hinkhe chakhamo atirok. Ako abo just for fun se. Phiyaba kubui kok abole o bwrwini phungle sungle dance mwsamungno nugwi kaisa kok simi muitu mankha. Abo hinkhe Korbuk school ni thangnai salo teacher bai student ni viral video se muitu mansu. Tei norok joto a viral video nukjak wngkhana. Jodi nukya tei story saimana muchung tongkhe description o link rijak, habibo naimano. Tabuk norokni bwskango teacher love student kaisa viral wngo hwnwi sakha je baksa borok khe muitu manjagwi warik se mwnwi paikhana. Phaidi ako teisa chini main topic, main story jaga. Tabuk o bwrwini mwsamungno nugwi tangwi Korbuk school ni teacher love student A to Z boom bam. Muitu mankha hinkhe aro kaham khe khwnadi a Korbukni teacher bai student viral video jaga norok nukkhana bwrwi master ni saka kasawi ulo master no A to Z boom bam khaikha saka baka tamno bahari toreng baka khwlaiwi. Mane o tringo mwsanai bwrwini phungle sungle dance kahai kheno thangnai salo Korbukni je teacher bai student ni viral video bo abo hai khe phungle sungle khe A to Z wng laijak abo kahai ta. O duniya tei tamo nukna tongo jani sabo khe tring rok mela program naina thangwi phungle sungle khe mwsai rok phunukjak eba mwsai rok tonglai tei sabo khe ba master ni saka achugwi bahari A to Z boom bam khailai. O duniya abo joto chini Dev Guru Paresh ni aro thangya sak tei hamglak kha. Tangwi hinkhe joto kisu Dev Guru Paresh simi saimanai aboni hamkrai bahai khe hamnai. Hinkhe tinini bagwi video aswk jorano malai phini norok bai next video jaga. Joy Uma Devi, Joy Dev Guru Paresh. Ang tangwi borokni mung nakha hinkhai, o mung nakha hinkhai ani nogo suk santi eba khusi khe tongwi mano hwnwi Dev Guru Paresh bini video jaga samani tongo. A bagwi ang ani nogo kaham kwrwng tongna bagwi ang bwkha baino sakha, Joy Dev Guru Paresh. So hinkhe ang thangkha chini Mata Uma Devi bai achugwi panda khlaigrana, tamoni hinma khe Uma Devi ano onekno bisas khaio, tangwi hinkhe chwng khe chuak nwng phano biri nwng phano akol kaham bwkha kaham a bagwi ta. So eko obo hinkhe ani tomung norokbo nainaidi ani tomung bahai. Chuak nwngbo kemni burino ang thwiya. Ani saka pap kwrwi. Ani akol gyan kaham. Phaidi, nwngdi, chadi, ba.